Keno, vadi ga! Nek nije veliki, dobar je. Snimamo. Opa! Veliki je komad. Uhohoho! Vadi ga, Zamba, gledajmo Kenu, Zamba. Nije ni malo, iznad 2 kile. Ofu! Ovo je za našeg Seju iz Holandije koji se sada brčka na moru. Pozdrav za Seju. Pozdrav za Seju i njegovu dragu. Evo ovdje imamo i društvo. Evo ga. Polako Keno, naranđasta je uspjela. Kačika od Muamera Varupi. Pozdrav za Varupu. Imam ja druga Varupu koji voza kamion, onaj rozu Skaniju. Daj ga vamo Keno, vadi ga. Komad je komad, oho! Jao! Ovo je veliko! Pusti Zamba! Jao! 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 Jao, jao! Keno, daj vamo Keno, daj izvuči, daj ga vamo. Uža Keno uđem. Po njeg. Da ga ja pojedem. Pa ako je to malo, šta je onda to veliko? Ono veliko je bilo ogromno. Zamba. Zamba. Jao, jao. Jao. Ohoho. Bistro. Bravo Keno. Može jedan kratki izvještaj? Pa, evo kratki izvještaj. Varalca Muamera Varupe. Čekaj. Jedan pokločić od mog prijatelja iz Viteza, naravno. Jedan je bucko, evo ne znam kako vam se sviđa. Ovako ili ovako, pazim da mi ne ispadne. Da se ne ozlijedi. Znači... Hoće li ići na puštanje? Ma ide na puštanje. A puštanje? Sačekaj, stanite, nemojte još, nismo ga uzeli cijelog. Ovo buco može da se zahvali Murisu, bušta u ustima, ali ne mušici, nego Murisu Bašiću. Muris Bašić. Daj mi njega pazarimo. Ovo je za tebe. Slušaj, daj mi njega pazarimo. Ne, ide on fino u vodu. Ali pošto sam ga okrenuo niz vodu, zna se kome ide. Denisu. Eto ga Denise! Odjava.